بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهدى والدهر يزرع له والبشر أرحم لنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهدى بشرى لنا نلنا المنى
جز وعده والبشر أضحى معلنا بشرى لنا إذ نامونا زال العنا وفلهنا والدار عجز وعده والبشر أضحى معلنا يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا بشرى لنا إذ نامونا زال العنا وفلهنا والدار أنجز وعده والبشر أضحى مولانا يا روضة الهدي الشفيع وصاحبيه والبقيع يا روضة الهدي الشفيع وصاحبيه والبقيع اكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبنا بشرى لنا إذ نامونا زال العنا وفلهنا والدار أنجز وعده والبشر أضحى معلنا Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati Habib Salim Segap, para asatid, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumi. Dan sifat takabbur ini tidak akan keluar dari hatimu kecuali jika engkau mengetahui bahwa orang yang sebenarnya mulia itu ialah orang yang mulia di sisi Allah Ta'ala. Jadi bila hendak kita kada baisian si, bila hendak ampi sombong tanamakan di hati ayah kita nang ini napa nang disombongakan, oh karena aku mulia, orang menghormati aku, misalnya orang menyayangi aku, orang membesarkan aku misalnya nih, lalu itu nama Allah kita
merasa hebat dari orang, merasa mulia dari orang. Nah, jadi ujar musannif, ujar Imam Ghazali itu salah pikiran nang kaya itu. Karena apa? Karena nang sebenar-benar kemuliaan itu sebenarnya adalah nang pada pandangan Allah Ta'ala, bukan pada pandangan seorang. Itu seorang aja nang merasa mulia, seorang aja memandang kita ini asa hebat, padahal nang sebujur-bujur mulia itu pada pandangan Allah. Banyak aja orang pada pandangan manusia itu mulia, dicintai, dibesarkan, tapi pada pandangan Allah Ta'ala nol, kadada apa-apa. Dalam sebuah riwayat hadis ada ujar Nabi menyebutkan berapa banyak artinya seorang hamba nih dimuliakan oleh manusia, dibesarkan oleh manusia, padahal di sisi Allah inya kada bernilai apapun, walaupun sekadar halar samut kada ada harganya. Sekadar halar samut bahalar ada Allah. Nah, sekadar halar samut aja ada nilainya orang itu. Tapi pada pandangan orang dianggap mulia benar tuh bang. Nanang dimuliakan ini terlena, terbuai, tertipu, merasa orang memuliakan, saurannya asal mulia tuh bang juga. Nah disinilah andaknya sombong. Bila selama kita tak pandang diri kita, nah rentan benar kita untuk dihinggapi penyakit-penyakit hati. Penyakit-penyakit hati termasuk salah satunya adalah ujub, sombong. Bahasa guru Zuhdi itu napa? Bila masih memandang kisah diri, ya sudah kita memandang kisah diri itu bang, macam-macam karena timbul penyakit-penyakit hati tadi. Mun kita tak pandang kisah diri, padahal ujar sidin kita nih kadada kisah, kadada kisah kita nih. Hari ini kita membaca dalail, ini semua kisah Allah, kisah Allah nang manggawiakan kita, sehingga dari muntung kita keluar salawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada hakikatnya kita nang bersalawat nang ini sebenarnya Allah nang hendak memuji kekasihnya Muhammad lewat muntung kita. Nah kadada kisah kita, kisah Allah yang sedang memuji kekasihnya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun angka itu tuh kada timbul lagi ujub. Bila kada timbul ujub, maka kita aman daripada kibir, aman daripada sifat sombong, merasa hebat, merasa harat daripada orang lain. Dan masalah ini tergantung kepada al-khatimah, maksudnya kesudahan dari kehidupan seseorang. Sedangkan perkara ini masih belum dapat diyakinkan. Nah kita nih kaulah meyakinakan, oh aku ini mulia dengan Islam, aku ini mulia dengan iman daripada orang kafir misalnya. Kaulah kita yakin iman Islam ini sampai mati tetap di hati kita. Kaulah kita meyakinakan bahwa aku ini tetap beriman sampai mati, ada cagaran dicabut Tuhan, siapa wani menjamin itu? Maka jika engkau berpikir demikian, niscaya hatimu senantiasa akan takut dengan al-khatimah, sehingga engkau tidak berani membesarkan diri dan engkau terpaksa membuat andaian terhadap orang lain. Ya kah? Andaian nah. Andaian Pak, artinya dan engkau terpaksa membuat andaian terhadap orang lain.
Nah, anda artinya apa? Amun aku nih sekarang nih beriman, tapi pastilah imanku ini tetap bersama aku sampai aku mati. Dan orang kafir tuh pastilah artinya inyan itu kafir sampai mati. Nah, andaian tuh arti kita berandai-andai. Orang kafir tuh bisa aja juanya dibukakan Tuhan hati timbul beriman, dibukakan Tuhan hati timbul masuk Islam. Dan banyak nih tuh orang-orang kafir nang kada tak pikir-pikir hendak berislam dapat taufik hidayah masuk Islam nya. Ada orang kafir nang begitu benci dengan Islam, tapi nangaran Allah Ta'ala menghendaki masuk Islam. Di zaman Nabi itu ada seorang perempuan yang begitu bencinya lawan Nabi, begitu benci dengan Islam. Ada hendak mendengar tentang Nabi, ada hendak mendengar tentang Islam, maka hidup di Madinah. Si bini-bini ini tuh hidup di Madinah kan, karena Madinah itu bahari itu banyak dihuni oleh orang-orang Yahudi. Pekuburan Baki ini nih, itu dahulu itu ampun orang Yahudi, dan bahari itu di Baki itu banyak tumbuh pohon gharqad, kebun pohon gharqad ampun orang Yahudi. Pohon gharqadnya kalau orang Kristen itu cemara nah kalau pohon Yahudi gharqad. Nah, karena pohon gharqad itu nang melindungi Yahudi ketika terjadi perang antara kaum muslimin dan Yahudi nang finalnya tuh. Nah, kita manang ini melawan Yahudi, tapi nang memimpin kita Imam Mahdi. Nah, ketika Imam Mahdi ini turun, nah hanya kaum muslimin manang melawan Yahudi itu. Nah, Yahudi ini inya dibantu oleh gharqad. Ketika nang lain-lain itu artinya pohon-pohon, batu-batu membantu kaum muslimin. Ada Yahudi bersembunyi di higa batu bersuara karena wahai kaum muslimin, ini ada Yahudi bersembunyi bersungkup di belakangku. Ada pohon, misalnya pohon durian, pohon tiwadak misalnya, Yahudi bersungkup di situ bersuara, wahai kaum muslimin, ini ada Yahudi bersungkup. Semuaan pohon, batu-batu membantu lawan kaum muslimin sehingga kaum muslimin menang. Nah, kecuali pohon gharqad. Nah, pohon gharqad itu diam melindungi kepada orang Yahudi. Nah, karena itu di Israel banyak ditanam pohon gharqad wayah ini. Nah, di bahari itu zaman Nabi itu pekuburan Baki itu adalah kebun pohon gharqad. Nah, lalu ditukari oleh Nabi dijadikan kuburan Baki. Namun tetap disebut sekarang ini dengan Baqi'il Gharqad. Adalah kalau orang mendengar pekuburan Baqi'il Gharqad jurang. Baqi al-Gharqad. Gharqad itu ngaran pohon. Karena dahulu itu merupakan kebun gharqad, maka pekuburan Baki tetap dinisbahkan ke situ, Jannatil Baqi'il Gharqad jarurang. Nah, nita. Nah, jadi ada bini-bini nang begitu benci lawan Rasulullah zaman Nabi ini nih. Nah, suatu hari Nabi ini berjalan di lorong-lorong Madinah karena panasnya hari. Lalu Nabi balindung banaung di rumah. Nang kebetulan sekalinya rumah si bini-bini nang begitu benci lawan Nabi tadi. Begitu benci lawan Nabi.
melihat tahu pada Nabi nang benapa benaung di rumah seorang bini-bini ini menutup lawangnya, menutup jendilanya, menutup lolongkangnya. Kada hendak melihat Nabi, jangankan melihat Nabi, jangankan mendengar suara Nabi, melihat humbayang Nabi aja kada hendaknya. Melihat humbayang Nabi aja kada hendak. Tutupnya lawang, tutupnya jendila, daripada bencinya lawan Nabi. Ada kisah. Lalu Jibril turun kepada baginda Nabi. Wahai Muhammad, ujar Jibril, bejauh engkau dari rumah nang ini. Ini rumah adalah rumah milik perempuan nang begitu benci lawan ikam, nang begitu benci lawan engkau. Tinggalkan rumah nih. Nah, Nabi aku naik disuruh diminta oleh Jibril. Nah, baru beberapa langkah Nabi itu menjauh dari rumah itu, muncul pulang Jibril. Wahai Muhammad, kembalilah engkau ke rumah itu. Kembali atas perintah Allah. Kenapa enggak? Karena berkat engkau benaung di rumah si bini-bini itu, Allah bukakan hidayah, Allah bukakan pintu hati si bini-bini itu untuk memeluk Islam. Berkat engkau benaung di kanaungan rumahnya. Bebulikan Nabi ke situ. Ada lawas, membuka lawang, turun si bini-bini itu, lalu berislam di hadapan Nabi. Dan bini-bini itu bersuara, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, tadinya engkau adalah orang yang paling kubenci, paling tidak ingin kulihat di alam semesta ini. Bahasa kita paling muar aku lawan engkau wahai Rasulullah tadinya. Tapi sekarang tidak ada di alam semesta ini orang yang lebih kucinta daripada engkau. Tumatnya Allah membulak-balik hati orang. Bini-bini nang asalnya benci lawan Nabi, cinta lawan Nabi. Bini-bini si Yahudi ini nang asalnya kafir jadi beriman lawan Nabi. Nang asalnya ahli neraka jadi ahli surga. Satu umatnya Allah membulak-balik hati satu umatnya. Berkah napa? Berkah Rasulullah. Berkah Rasulullah. Bini-bini nang Rasulullah benaung di halaman rumah seorang bini-bini nang asalnya ahli neraka. Berkat Rasulullah benaung di kanaungan rumahnya, di halaman rumahnya ahli surga. Apalagi kalau apalagi kalau orang tuh beriman lawan Rasulullah, lalu Rasulullah ada di dalam hatinya, cinta kepada Rasulullah ada di dalam hatinya. Ayo, Rasulullah kada lagi benaung di halaman rumahnya, ada lagi Rasulullah benaung dalam hatinya. Ayo Pak, 60 bulan maulid, nah sakit Rasulullah ada di dalam hati. Nah ayo, ya Pak, pikirkan. Walaupun sekarang ini engkau yakin dan beriman kepada Allah Ta'ala, namun keadaan ini tidak menghalang kemungkinan berlakunya perubahan pada pendirianmu pada suatu masa. Satu mata Allah tak dibalik Tuhan. Wah ini aku percaya Allah Tuhan, nah percaya Allah Tuhan, balik Tuhan tak balik Tuhan, timbul nang ada percaya lagi. Satu mat intil bener nah bulak balik hati ini. Walaupun sekarang ini engkau yakin dan beriman kepada Allah Ta'ala, namun keadaan ini tidak menghalang kemungkinan berlakunya perubahan pada pendirianmu pada suatu masa yang akan datang. Karena Allah Ta'ala berkuasa merubah hati manusia
dan ia dapat memberi hidayah kepada siapa saja yang dikehendaki, dan dia berkuasa pula menyesatkan siapa saja yang dikehendakinya. Apalagi hendak mati itu datang nang macam-macam, menyamar jadi kawitan, menyamar jadi guru, menyamar jadi siapa-siapa tuh. Itu final tuh. Ikam nakai bila hendak selamat, balapas ikam dari ajaran Muhammad. Nah kita ini nggak ada tahu di Muhammad, nggak ada tahu siapa Muhammad. Karena dalam dunia kulir bersalawat, dalam dunia orang bersalawatan seorang asik lawan dunia aja. Akhirnya ketika dibujuki ibu jual aja. Maka nang datang rupa kawitan, nang datang rupa paguruan, padahal syaitan, padahal iblis. Taihakan hakun balapas pada ajaran Rasulullah, murtad sudah. Karena itu bila orang mati tu lihati 3 perkara lah. Bila ada satu aja dari nang 3 tu selamat tu tanda husnul khatimah. Bila ada orang mati itu lihati 3 tanda. Bila ada 3 tanda itu tandanya husnul khatimah, tanda mati membawa iman, tanda mati dalam Islam. Yang pertama rashul jabin, bepaluhan dahi. Rashul jabin artinya kan waqtim bi'asan khitam idza danal insiram wa hana hinul himam wa zada rashul jabin. Rashul jabin bepaluhan dahi. Jadi bila ada orang meninggal tuh dahi bepaluhan, nah kayak mutiara nah paluh dahi nih. Pian bersyukur benar bila ada keluarga pian meninggal dalam keadaan paluh dahi itu tanda husnul khatimah, tanda dia mati dalam iman dan Islam. Yang kedua dam'ul ain, mata bebanyuan. Mata tuh bebanyuan karena inya melihat, karena menangis kegembiraan, tapi nya kada kau beluncat-luncat berarti tilamul menangis melihat napa, melihat surga bisa juga melihat Rasulullah nang datang mambili, nang datang menjemput kahihimungan Nabi nang mambili menangis jadi menangis itu tanda husnul khatimah. Lihat keluarga adakah banyu mataan belinang, biar kada nang titik belinang aja gin di mata itu. Nang ketiga hidung pina bemancung, jangan judi juhujud hidung orang hendak mati segera bemancung. Bemingar ka orang menyambat, bemingar bela begana lubang hidung tuh. Nah, itu mati husnul khatimah. Biar ada ketiga-tiganya syukur benar. Satu aja itu nang ada di fisik lah, ada nang di fisik. Amun nang apalagi nang kau mengucap hendak mati la ilaha illallah. Nah dimuntong maginnya ai kuat tandanya. Nang tanda nang ada di fisik tuh Kalau ada ketiga-tiganya, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah, luar biasa tuh. Tapi kalau satu aja gin cukup sudah, satu aja cukup. Hati. Jadi ada ulama ketika hendak mati, Presiden lihat bila aku mati lihatilah tanda nang 3 itu. Bila ada ketiga-tiganya atau satu aja gin, harta aku ini wakapakan, beriakan sebagai bukti syukur aku mati dalam iman, dalam Islam. Di situ lihati bewasiat sidin itu. Jadi lihat ya, begitu sidin meninggal ada tanda nang 3 itu. Jalanakan amanah wasiat daripada si ulama tadi.
Kemudian sangat banyak hadis-hadis yang berkenaan dengan celaan terhadap sifat hasad, takabbur, riya dan ujub. Cumalah kalau kita hendak mati husnul khatimah tuh nang nyaman aja, nang sekira 3 tanda tuh ada, 2 aja nah diistiqamahkan sampai mati. Jangan artinya jangan putus, jangan ampih. Pertama beramalan sholawat, nang kedua menuntut ilmu. 2 tuh gin. Dan kalau amalan lain itu ada tapi tak baca, tapi harus pertama tadi, tapi nang semalam kan ada juga takutan. Nah takutan mati sul khatimah tuh harus ada kita. Takutan mati dicabut iman, takutan mati sul khatimah tuh harus ada takutan. Nah bukti kita takutan lalu kita beramalan, bukti kita takutan lalu kita berdoa sekira mati husnul khatimah lalu beramalan. Nah amalannya itu apa amalannya itu? Nah 2 tuh nah lah nang jangan kada. Pertama salawat, karena orang nang bersalawat itu kadada matinya sul khatimah berkat Rasulullah. Jadi kita bersalawat itu tanda kita takutan mati suul khatimah, tanda kita takutan mati dicabut iman. Lalu kita perbanyak salawat, barang aja salawatnya. Apalagi kalau mengamalkan dalail nih luar biasa. Saminggu ada kawa saben hari, saminggu sekali barang kita berkumpulan bersalawat lawan Nabi sini. Nah hari Jumat tak pulang. Nah hari-hari dia nah handap ada kau dalail dibaca hari-hari sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Barang ngai habis sembahyang 100k, amun kawa 200 habis sembahyang sallallahu alaihi Muhammad nito. Jadi bila 5 kali sembahyang 1000, nah urana amalannya sallallahu alaihi Muhammad 1000 sehari, istiqamah sehari baru baca. Itu kada akan mati kecuali melihat tempat kediamannya dalam surga. Nah itu mulai menangis kena. Nah, melihat surga, oh ini cagar Allah Ta'ala sayangnya lawan aku. Buktinya napa hendak mati diletakkan Tuhan surga kehihimungan. Lihat orang miskin nang lihat di medsos tuh nang ada orang sakit, orang fakir diberi 100.000 tetangis siden. Nah presiden sehari dapat 5.000 berjual kardus. Dapatnya nang ada orang beri 100.000 apalagi 500.000 sujud syukur sidin menangis. Kita nama lihat aja menangis, nama lihat di medsos nih tuh nada. Kalau ini nak konten tuh bagus kita nama lihat menangis. Ini surga dilihatkan Tuhan, surga ditambayakan Tuhan kayak kita nang ini kayak pahanak ada menangis. Nah, itu namanya tanda husnul khatimah tuh. Jadi salawat dibaca bila kita takutan suul khatimah, salawat amalakan. Nah yang kedua menuntut ilmu jangan ampih. Tuha kayak apa aja usahakan kita ini sampai mati jangan putus menuntut ilmu, sampai mati jangan ampih menuntut ilmu. Karena ujar Nabi orang yang menuntut ilmu itu hakikatnya dia berjalan menuju surga. 1. Man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma faqad salaka tariqal jannah. Siapa berjalan satu jalan yang dia menuntut ilmu pada jalan itu, maka sungguh dia berjalan menuju surganya Allah. 1. Yang kedua, orang yang menuntut ilmu itu orang yang utaka illah minan nar, orang yang dibebaskan Allah dari api neraka. Man arada ayandura ila utaka illah minan nar falyandur ila talibil ilm. Siapa hendak maitihi orang yang Allah bebaskan neraka, di hati penuntut ilmu. Nah, jadi bila kita nih sampai mati menuntut ilmu aja gawian, pertanda kita nih termasuk golongan orang yang bebas api neraka. Nah, orang yang bebas api neraka tuh pastinya mati membawa iman dan Islam. Sebab bila inya kada beriman kada Islam, di mana tempatnya neraka, ayah anak bebas api neraka. Nah, jadi kalau orang tuh dijamin bebas api neraka, berarti inya dijamin matinya cagaran husnul khatimah. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Asyhadu an